podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I bodlediad diwetha pod Cymru. Da fi, Karen Harris. Iestyn Thomas, da fi fyd. Siwr ti, Iestyn? Good diolch. Gwaith prifysgol yn ramped up, fel maen nhw'n dweud, ond gobeithio, touchwood, na i goroesi. Ni bach yn hwyrach yn wythnos yma. Fi wedi bod yn brysur, ti wedi bod yn brysur fyd. Be yw'r gwaith prifysgol sydd wedi ti? Wel, ti'n mwyn esbonio beth ti'n ei prifysgol yn gyda? Sa'n gwneud i ni jyst gweud o'na? So yn rai flwyddyn dy Prifysgol De Cymru, yn gwneud cwrs sports journalism. Mae just rhywbeth yn pen fi, so mae dy fi presentation fori, ond mae'r ymenydd yn dweud, ti'n mynd i ffili popeth, so mae stress levels bach yn uwch, ond gobeithio pryd ni'n gorffen byna'n fori, byddwn ni'n just fine, a byddwn gobeithio back to normal. Beth yw'r pwnc cyfori? Ti'n mwyn ymarfer ar y pod nawr? Fi ddim wedi gorffen pwynt pwer eto, so whoops. So angen bach mwy o gwaith ar hynna, ond ddwy esiampl o excellence in sports journalism dros y blwyddyn diwetha. Okay. So, Siwr meddwl am esiampl ydy fi. Bydde un di bod yn darn, mae hwnna dros flwyddyn nawr. Flwyddyn diwetha. Dylen ni fod yn gallu gweud un dros off top my head i'w cymryd gweithio gymaint o bobl. Wel, fi'n siŵr o fod be yw'r esiampl ti wedi defnyddio? Fi defnyddio un fel analysis piece ni wedi ffindo gan Ben James o Wales Online, so i'n meddwl, take that. And o'n i ddim yn stick o rugby trwy gydol y pwynt pwer. So fi'n cefnogwr fawr o Formula 1 hefyd, so ni jyst edrych dros beth mae pethau maen nhw'n ysgrifennu, so gobeithio na i dwy'n rhywbeth fel yna. A wedyn, ni wedi gweld fod y cyfweliad na Dwayne Barnes ar y BBC. So ni'n meddwl, right, mae'n rhaid i fi dynyddio hynna, herwydd just un esiampl hefyd fod yn audio neu fideo, so na i dwy'n hynna hefyd. Mae hwnna'n dda iawn. So, nath Ben Whitehouse gweud rhywbeth tebyg i fi cyn gwpan y byd ynglyn â y ffordd mae cyfryngau cymdeithasol yn effeithio ar dyfarnwyr a teuluoedd nhw fyd. Ond mae fe werth gwylio y cyfweliadau mae'n bod a darllen y cyfweliadau nes i dy Ben Whitehouse. Ond, symud ymlaen. Hands down the worst plug so far. Cyn i hysbysebu fwy o waith y hun, cos fi wedi gwneud ar y bodlediad arall fyd. Penwythnos brysur o URC a RWXV hefyd, o dechreuon ni, siŵr o fod, dynos Wener, y gêm fwyaf, syndod? Hwna'n gair i ddweud? O ti'n symud y canlyniad y gweilch yn erbyn y Sharks? Rhyw ffordd, o'n i'n meddwl fod y Sharks yn mynd i dod a ennill, erwydd o'n i'n yr un fel mindset yn y cwbl o fynydde nôl, bryd nhw wedi dod lawr, a nhw ddim wedi ennill gêm, wedyn nhw'n bod y Chamberlain di cico llawer o goliau adla, maen nhw wedi ennill, so o'n i'n meddwl yr un peth tro hyn, ond o hynna ddim wedi digwydd. Fod Bwtelesi wedi sgori cais really cynnar, nath gwych ymateb nôl, a cwbl o ceisiau cyn y hanner oedd y trydydd un bach yn ffodus, ond... Oedd yr ail un bach yn bodus. Oedd na bach yn bodus fyd yma, snagi. Bach o goalkeeping skills, ond oedd yn diddorol i weld herwydd ar ôl y gêm y cyntaf o gwych, falle ddim di ymddiffyn fel oedd nhw falle rhyw rai o degau tymor diwetha, ond nhw wedi wneud hwnna
nos Wener, ond o'n i'n, Sharks, nhw ddim di roi llawer, o'n nhw fel dwi wedi wneud pob symudiad nhw wedi cael erbyn hanner amser. Hefyd nhw wedi troi lan yr ail hanner, ni'n meddwl, reit, nhw'n mynd i... Dwi'n credu nhw'n meddwl fod nhw'n mynd i cael mwy o bwer yn y pac, ond nhw ddim. A pob clod i'r gwelch, oedd cwpl o sets amddiffyn ar y llinell gais, a yn really dda i weld. Oedd Gwylt ti'n chwarae'n dda, ond oedd y Sharks yn wael iawn, yn enwedig yn yr ail hanner, o'n i'n meddwl, pasau mynd i syth mas, a ciciau mynd syth mas, oedd ddim byd yn gweithio iddyn nhw. Pryd nath y cais na cael ei sgori, yn y 5 munud agoriadol oedd e bron o bod. Yn werydd munud. O'n i'n disgwyl bydde fe'n grysfa i'r gwirch, chi fod yn onest. O'n i'n disgwyl 20 bwynt o fuddugoliaeth, ond yn y diwedd, dath y gwirch yn ôl, a oedd ambell i chwaraewr wedi ddangos pam maen nhw wedi cael eu trafod fel sir y dyfodol a sir y presennol, Harry Deeves ac wrth gwrs Morgan Morris. Dim cyntaf Morgan Morris fel captain dy'r gwylch. A oedd wedi cael sir yn y gêm, falle mae dadl mas yna falle fod Deeves di heiddi fe, ond na, oedd ddwy nhw wedi chwarae really dda, oedd James Fender wedi chwarae really dda hefyd. Oedd yn garw llinell am y tro cyntaf. Gêm cyntaf dy'r gwylch yn y URC. A oedd wedi gwneud job yn dda, oedd yn dangos i hun hefyd yn yr amddiffyn. Chwarae teg i'r fe, gath 10 munud i'w anghofio ar y dechrau'r gêm, i gen i ollwng un cic, nath o ollwng cwbl o beli fyd, a wedyn dath yn ôl a nath o waren wych. A i fod yn deg, o'n i'n meddwl bod Ethan Lewis yn anhygoel fel bachwr, o'n i'n meddwl bod un o'r gêm y gorau fi wedi gweld Ruben Morgan Williams fel mewnwr hefyd. Chi'n sôn am Max Nagy, ni wedi sôn amdano fe, bod fe wedi bod yn waren dda, then wych oddi ar y fainc. Jack Walsh hefyd a'r canolwyr. Oedd bach o lwc dy'r ail gais a'r trydydd cais, ond chi'n creu lwc eich hunain fel nhw'n y gweud, a o'n i'n meddwl bydde Mark Jones ac ath cael ei 4 awr brysur iawn, byddwn i'n meddwl bod fe wedi bod yn hapus iawn ar ymddiffyn. Yn wir, fi'n credu wedi dweud ar diwedd y gêm, pryd yn siarad i'r gwylch, a nhw wedi rhoi y cyfweliad lan ar y socials, dwi'n gofio beth mae cyfryngau nas o'n. Ond, wedi dweud fel elements o'r amddiffyn yn y gêm y cynta, ond oedd yn mwy gyflawn. A fel ti wedi sôn dy Ruben Morgan Williams, ni'n meddwl wedi cic-on really da hefyd, yn ymwedig gyda'r box. Y cic cynta nhw, dy Owen Williams, oedd wedi cic-o fe rhy hir, a oedd cyfle i Sharks amddiffyn nhw, ymosod nôl, a wedyn nath o sgori munud wedyn. Wedyn nhw wedi newid y tactic, go allan o'r kickbox, a oedd cicau uchel, a bydd y sgellwr gallu dod mewn a cystadlu, a oedd cwpl o beli wedi mynd yn lws, a wedyn, nath gwylch ymladd nôl mewn i'r gêm. Nath nhw. Pam lai, newid dilyn tait Mark Jones lawr yr M4 i Stadium Principality. Oedd e'n rhan o dim hyfforddi'r barbaried, nath waren erbyn Cymru, rhanhawn i Sadwrn. Y gêm yn ei hun, mae fe'n anodd sôn amdano fe, yr gêm testimonial falle yw'r gair Saesneg, ond o'n i'n meddwl bod ambell i chwarae'n dda iawn, o'n i'n meddwl gêm berchen gyfer rhywun fel Thomas Williams i ddangos y sgiliau Donia, George North di war yn dda, ond gêm ar gyfer y rhai oedd yn gadael o dde, wrth gwrs, Alan Jones di hapen i Justin Tiprick, a be nes di ei gemau ola nhw yn Stadium Principality. Falle bydd Tiprick yn war yna rhywbryd tôn, y ddau arall yn sicr. Falle mae dal bach o beth Tiprick i chwarae yn unwaith eto, ond falle dy'r clwb, ond fy'n gêm
fod ni wedi sôn wythnos diwetha, a mae llawer o bobl wedi fod yr amseru'r gêm yn broblem, a oedd yn broblem. Ond dal, mae'n y llysur dda i gwpla gyrfa, yn wedig di aff penny, chwarae dros Cymru unwaith eto, a mae fe'n chwaraewyr wych. A nawr mae fe'n mynd i Zealand newydd, a mae'n mynd i chwarae i Crusaders, a mae cwpl o pobl yn dweud, falle mae'n mynd i chwarae fel rhif 10 sy'n mynd i fod yn diddorol. Falle na i newid y cloci alarwm dy Super Rugby tymor nesaf. Ond ie, fel ti wedi sôn, fi credu falle breuddwyd y AWJ sgori i'r barberiad yn ei gêm ola yn erbyn Cymru. Ond ie, ni ddim gallu cymryd llawer allan o'r gêm, herwydd mae fel exhibition i fod yn onest, ond nath cwpl o perfformiadau dda dy Cymru, ni'n meddwl oedd Tom Rogers i chwarae dda, wel, y ddwy ysgellwr dau hefyd. A mae George North, os mae'n gallu gwneud y pas na drwy goesau pob wythnos, wel, bydd tîm Cymru ar gwerth yn hedfan. Ie, bydd nhw yn sicr. Emosiynol iawn i weid hwyr fawr i Lee Harp yn un wedig. Pryd oedd e'n gadael y ca, oedd e'n falle'n gallu gweld y ca gyda'r dechrau. Bach o siom o tipret i ddim wedi cael yr un ymateb, ond ar yr un adeg, pryd ti'n erbyn chwaraewyr sydd wedi cael dros gant y gapiau fel Lee Harp yn ei ag Alun Jones, mae fe'n anodd iawn. Shingler yn cael ei gyfle fyd, ond y reswm ni angen sôn amdano fe yw rhywbeth mae rhaid sôn amdano fe oherwydd oedd e'n môr nath e roi blas sir ar y dydd sef y sefyllfa da api rydyn i'r awa lle mae fe wedi cael ei gyhyddo o cyffwrdd fi angen gwylio ngeiriau fi fan hyn. Cyffwrdd heb, the word in English, na i wedi yn Saesneg, sexual assault to yn Saesneg. A oedd ni ddim moyn gweld pethau fel na yn effeithio ar y gêm. Dath Shingler mewn, nath ei chwarae dda, a fi'n falch o hynny, ac fi'n falch gath e'r gyfle i warae, so ni'n falch ti'n wedi bod yn chwaraewr o flir sgarlet yn blynyddoedd, ond ie, yr eten mewn hynny, dwi'n nhw ddim yn dda iawn, ydyn nhw? Na, mae ddim yn dda i weld, yn wedig fel ni wedi dod allan o'r cwpan y byd, a wedyn ni'n cael gêm hyn, ni ceisio dweud ffarwel, a wedyn mae fel overshadow mewn rhyw ffordd y beth ni wedi gweld dros y penwythnos dy'r gemau a fel beth ni wedi gweld y half penny gêm olau fel y peth na eith yn mynd bant a fe a AWJ gwneud cael bach o siglo llaw cyn iddo fe mynd bant. Ond ie, mae fe'n overshadow o beth sydd wedi digwydd dros penwythnos, ond mae fe'n rhywbeth difrifol dros ben. Mae rhaid i ni galw hyn allan, wrth gwrs. Ie, mae rhaid gael e mas o pob man o fyd, really. Nid symud ymlaen i Munster yn erbyn y dreigiau, oedd un ochrog, i fod yn onest, oedd y dreigiau gyda fe'n anodd, yn ymwedig ar ôl colli Angus y Broen, a mae fe math am amser hir iawn, mae hwnna wedi dod mas heddi bod wedi torri rhai. Roger Williams yn symud nôl y cefnwr ar eich clasur ei garfod gap dros y rambarth, a wedyn oedd e'n mynd un ffordd trwy amser gyda Kelvin Nash gêm anhygol i'r boes coch, a oedd yna unrhyw positives i'r dreigiau o'r gêm na, ond i fod yn onest? Falle Ryan Woodman sgori oedd e gêm gyntaf yn UAC neu falle dechrau. Dwi'n credu tawe. Oedd yna'n dda i weld rhywun o'r tîm dan ugain dros y haf yn cael cyfle dy ranbarth fod y canlyniad ddim wedi fod yn un dda i'r dreigiau, mae fe'n dda i gweld chwaraewr ifanc dy'r profiad mae o mynd i gemau yn y werddon. Mae canlyniad ddim na, ond mae fe'n fel profiad i nhw i ddatblygu
a dod yn chrywyr well. Mae fe'n anodd iawn dy dreigiau o Brian y bant. Mae dim ond un rhywbeth sydd dyn nhw nawr am cwbl o wythnosau, dim ond just Will Reid. Fi'n credu mae Kai Evans dal gyda'r pen neu'n falle mae anaf arall i dod mewn, a no mae'r Brian wedi mynd bant, a ni'n fel rhoi ar y sy'n mae fe dim ond Will Reid yn anffodus, so mae fe'n i fod yn anodd nawr i dreigiau, herwydd mae'r gemau nesaf nhw yn bach yn tricky, ond mae fe'n anodd i cymharu performance y dreigiau, herwydd mae gap na rhwng tîmoedd Cymru a tîmoedd Iwerddon, mae Munster, falle mae dim llawer o chryw Iwerddon dyn nhw, mae'r tîm na'n dda iawn wedi ennill i UAC tymor diwetha. Mae fe'n anodd i dreigiau, a falle gemau cwpl o wythnosau nesaf mynd i fod yn really, really tricky. Mae'n ei bod dechreuad anodd iawn yn nhw. O feddwl, o lawr o baith ar gyfer y dechrau'r flwyddyn, so colli Garedin, wedyn colli Gaerdydd gytre. Nawr mae dyn nhw gemau rili anodd cyn mynd i ddi Africa, cyn Ewrop, a wedyn chi nôl. Mae fe'n mynd i bod yn adeg anodd iawn, mae fe'n bosib, wir bosib, allan nhw fynd heb fuddugoliaeth mewn 7. Fi'n gallu gweld hynny'n digwydd cyn Ewrop. Felly, anodd iawn i nhw. Mae'n bach nes i sôn o Ryan Woodburn. Fi'n credu nath dyfu mewn i'r gêm, ond nes i gweld ei effaith ar y gêm yn y lein. Lle nath y brifo Munster ar y degau yn y lein ar sgarm symudol. Ond i'n meddwl bod fi'n nath y gael effaith enfawr ar y gêm. A mae fe'n chwaraewr fi'n siŵr bod Gatland yn hoff iawn ohono. Mae fe wedi gweud o'r blaen, mae fe'n licio physical 6, so mae Ryan Woodman mae fe'n boi mowr, mae fe'n boi athletaidd fyd, a mae fe'n gallu wario yn yr ail rhain, ond 6 yw safle priodol fydd yn chwaraewr dda fi'n credu dros y dreigiau, gobeithio yn y dyfodol i Gymru hefyd. Draw i'r Scarlet, Caerdydd. Pwy stredig i Gaerdydd, fi'n credu hanner cyntaf o'n nhw y tîm gorau, yn nhw? Oedd, uchafbwynt o'r gêm na, gweld Toby Booth yn pundit, oedd yna'n diddorol. O'n i ddim yn gallu gwylio'r pre-match coverage, ond o'n i wedi ymuno mewn cyn y cic gyntaf, wedyn hanner amser. Mae Toby Booth yna, ni'n meddwl, beth mae fe'n neud na? Ond mae fe'n rwystredig i Caerdydd. Felly nawr mae 2 gêm dylen nhw di ennill, a maen nhw ddim dros y 3 gêm gyntaf. Yn nhw ar y top yr hanner awr cyntaf. Dy'r scrum, oedd dyfarn yr Adam Jones di roi Ceridin Felyn i Clemsy Mathias. Caerdydd yn edrych yn dda, a wedyn maen nhw'n ildio cais gan Johnny McNichol cyn y hanner. A mae hynna'n wedyn newid y gêm yn llwyr. A wedyn, falle rai deg ar hanner, falle mae Caerdydd yn wneud camgymeriad really fach, falle cico rhy bell, neu falle chwarae mewn ardaloedd dylen nhw wedi cico. A wedyn mae Gareth Davies yn sgori, a wedyn mae Fafita yn fach o steamroll ar Tîn Ystybia. Ond a wedyn mae Caerdydd yn ymateb nôl dy'r cais yna dydd Cabango, a mae'r redion at Alex Mann, a ni'n meddwl, falle mae siawns dy Caerdydd fan hyn, ond yn anffodus, yn bach yn rhy hwyr, herwydd nath y Scarlets di wneud job yn dda o'r trydydd chwarter yna gan reoli'r gêm. O'n i'n meddwl bod ti wedi gweud eitha llawer fyna amdano'r gêm, bod y chwaraewyr ti wedi enwi, Gareth Davies a Fafita, o'n nhw'n haen uwchben pawb arall fi'n cael yn y gêm na, nath nhw dangos eu allu nhw. Be nes di o berfformiad Ioan Lloyd? Mae, wrth gwrs, Sam Castello, wnaethon ni ddim sôn, mae fe mas seri mawr iawn. Fi'n credu, nhw'n sôn Ion nawr o leia ar ôl anaf i'w AC a i'w hamstring sy'n yn y gar.
be nes di o Iwan Lloyd fel, wel, nid quite replacement, ond rhif deg i Scarlett a Ie, rhif deg ffathi Gymru yn y dyfodol yn Harvard. wel, ni ddim yn siŵr anaf dy'r Costello, gobeithio i fod yn Gatlin, mae fe nôl cyn dechrau'r chwech glad, wel, gobeithio i Scarlett, mae fe nôl yn gynharach wrth gwrs, ond ie, mae Iwan Lloyd fi credu oedd dechrau anodd dy fe mas yn Africa, a wel, mae fe'n, ond ie, fi credu ydi wneud pethau dda, wedig dy'r gêm cico, pryd nath pryd mynd nôl i fe, nath e gallu gweld ble mae'r gwagle, a cico pryd yw e moyn, a newedig gyda Gareth Davies mewn inside dy fe. Mae fe falle perin rili dda yna, fod Costello ddim yna, dy'r anaf. Falle dy mwy o amser yn y Cris rhif deg, mwy o chysondeb yn mynd i cael. Fi credu dyna beth yw'r problem dy fe yn Bryste. Falle fe'n chwarae mewn safleoedd gwahanol pwy wythnos, ddim gysondeb dy fe i cario ymlaen mewn un safle, un gêm fe'n chwarae ar asgell, falle gêm arall rwy'r cefnwr, credu fi wedi chwarae 10, hyd yn oed fi credu fi o'r faint o chwarae 9, fi credu ond mae wedi ymuno o'r Scarlett, fi credu mae amser cyson dy fe yn y Cris rhif 10 nawr, yn ffodus mae Costello mas dy'r anaf, ond mae fe'n siawns i fe i datblygu fel 10, a wel, gobeithio, falle mae siawns dy fe yn y chwe glad. Ie, mae y safle yma, mae fe'n safle diddorol iawn yn diwedd rhif 10. Mae pawb wedi dechrau sôn amdano fe, wedig ar ôl Anna Costello. Dim Dan Bigger, wedi sôn am hyn, wedi sôn am dim Garfantsgym. Pwy yw, chwarae fe'n arall? Os ti'n meddwl, tair maswr sy'n siŵr o fod mynd i fod yn galfan Warren Gatland ar gyfer y chwe glad, neu falle 2 faswr a 1 mewnwr, os mae fe'n cymryd Thomas Williams fel maswr. Pwy yw dy dewis di fel maswyr eraill, yn ogystal â Costello os mae fe'n hollach? Wel, ni'n meddwl roi bach mwy o brofiad mewn Owen Williams, ond ni ddim yn siŵr fel mae yna fe ar y foment. Nath Toby wrth dweud, mae fe fel precaution, ond mae fe ddim yn chwarae ar y prithnos, ond fi'n credu mae dal falle cyfle i fe am blwyddyn i ddwy, ond mae fe'n chawns really dda i rhywun fel Iwan Lloyd neu rhywun fel Will Reid i really roi am gais i dweud, fi barod i chwarae yn gyson am y ranbarth, a pwy o'r falle bydd Gatlin yn dod i dweud, ti'n mwyn chwarae yn y gwyl glad neu rhywbeth, ond ie, mae fe'n diddorol, fod ni wedi colli llawer o brofiad yna. Mae dal opsiynau, fod maen nhw'n ifanc, mae dal cwpl o opsiynau yna. Mae'n opsiynau gyffroes hefyd. Ie, mae opsiynau gyffroes. Fel sy'n sôn, Owen Williams di cael anaf i'r llun yn y gar, hamstring fe fyd. Mae bydd e mas yn spel siŵr o fod gyda hwnna. Ond fi'n edrych arno fe, fi'n edrych pwy bydd yr opsiynau. Iwan Lloyd, mae fe'n opsiwn wrth gwrs. Ydy fe'n chwaraewr bydd y Gatlin fel arfer yn mynd amdano? So'n siŵr am hynny. Wrth gwrs, mae wedi cael capiau i Gymru o'r blaen. Oedd fi'n credu 19 mlynedd oed, fi'n credu ware yn y gemau o dan pifac yn ei ddweud. Oedd e'n ifanc pryd ni, o'ch chi'n gweld oedd e'n ifanc pryd ni, yn ware fel cefnwr rhan fwyaf amser. Nawr mae fe tyfu bach, gobeithio mae'n gallu dan y Gosodoniau. Will Reid, mae fe dal yn ifanc i fi, mae fe dal yn ware bach yn ifanc, a mae fe'n anodd ware pob wythnos i ddim sy'n colli. A gobeithio maen nhw'n gallu troi o gwmpas, oherwydd mae'r Brigid yn rhoi llawer o ffydd yn Will Reid. Ben Thomas yw enw arall sy'n cael ei enwi, ond mae fe ddim yn ware maswr ar y foment, oherwydd bod Tainus de Beer yn chwarae i Gydydd. A wedyn, ni'n sôn am bechgyn sy'n dros y rhewl neu dros y bont. Cam Chidi, mae fe wedi dechrau'r flwyddyn yn eitha dda, mae fe'n
braf gweld hyn nôl I ryw fath o, wel, chwarae'n gyson I ddechrau gyda. Ie, fi wedi gweld clip o, wel, fi ddim yn dilyn y uwch gyngrau Premiership fel Iwasi, ond ni wedi gweld cwpl o clipau dros penwthnos, a yn edrych yn dda. Oce, oedd clipiau yna, oedd wedi setl lan 3 cais i'r cefnwr, gyd y ciciau, a oedd bach o freit i'r cics hefyd, so oedd yna'n dda I weld, ond ie, mae fe'n dda I gweld e chwarae rygbi unwaith eto. Oedd amser pryd fe ddim yn y tîm Bristol na, gan fod AG McGinty yn chwaraewyr dda iawn. A Tiffiden, fyd. Ie, Tiffiden fyna, ie. Ydy e dal yn zebra, fi ddim yn siŵr nawr, dyn net tymor dretha. Ie, sa'n siŵr, o'n i'n just meddwl yna. Ie, nawr ti wedi dweud enw fe, o'n i'n cofio fe chwarae zebra tymor dretha, so fi gobeithio mae si wedi gallu cael mwy o amser yna dy Bristol yn mwy gyson. Ond nawr, dim ond Tiff Eden yn y menydd mi nawr, so fi ddim yn siŵr. Gobeithio mae Google yn gweithio'n gyflym dy ti, Carwyn, herwydd... Wel, fi wedi edrych y lan, mae fe dal dy zebra yn ôl sôn. Falle mae anaf dy fe. Falle, herwydd mae fe ddim wedi chwarae dechrau tymor. Anyway. Chwaraewr dda, mae Tiff Eden, fi'n hoff iawn ond fe, ond ie. Ni wedi sôn am Tiff Eden, lle drafod Maswyr Cymru. Ie, si wedi gobeithio fe gallu cael nôl I tro ddyn warau cynt, oherwydd, mae fe wedi dechrau dangos eleni bod fe nôl rhyw ffordd, mae fe bach o gysondeb, dy fe. Fi'n trio mewn o'r opsiynau eraill, wrth gwrs, fydda ti'r Joe Hawkins a Gerard Derwent, y ddau ohonyn methu chwarae ar y foment oherwydd y rheolau, ddim dy 25 o gapiau. Dim llawer o opsiynau eraill o gwmpas, os na? Na, wedyn chi'n edrych dy'r tîm Dan Egan, dy rhywun fel Dan Edwards, a mae fe ddim wedi cael unrhyw gym eto. Falle mae cyfle dy fe ar y penthnos fel mae Owen Williams ddim yn chwarae, ond mae fe'n anodd I datblygu mor gyflym o Dan Egan i'r gym rhyngwladol mor gloi. A mae fe'n mynd I bod yn anodd iddo fe I dechrau dros y gweilch yn ymwedig o feddwl am siwr mae Jack Walsh yn chwarae. Jack Walsh yn chwarae rili dda ar y foment, so mae fe'n fod felly mae dwy mas o flan Dan Edwards. Mae fe'n anodd I fe ceisio cael cyfle yn y 23, herwydd mae dwy na. Mae'n mwy o brofiad y gym rhyngwladol o Danny Belt, a wedyn mae Jack Walsh wedi fod yn chwarae rili dda dros y dechrau'r tymor, so chi'n edrych ar y opsiynau, chi'n gael cwpl fel Lloyd a Will Reid y Sheedy, wedyn chi'n edrych lawr, chi'n meddwl, wel, mae ddim llawer mwy na. Mae fi'n mynd I bod yn anodd iawn, wedyn chi'n deall pam mae gallu yn moyn gweld bach o Ben Thomas neu bach o Thomas Williams fel maswyr. Nid ni ddim gweud llawer amdano Scarlett, yn achos wared dda. Clywed yn nhw yn ennill y buddugoliaeth. Ni'n edrych trwy'r restr, fi'n gwneud un USC roi y mas o beth bod 15 top try scorers, pobl sydd wedi sgorio fwy o geisiau yn USC, a tair o'r Scarlett na, a un gynt o Scarlett a Chaerdydd. Ti'n gallu enwi nhw? McNichol na. Ie. Ti'n gweld o'n ti? Bath Davis na. Steph Evans na hefyd. Oedd Tommy Bowen na, ni wedi gweld na, ond fi ffili cofio'r un cynt o'r Scarlett, ni ddim wedi edrych yn fanol. Ni jyst wedi gweld y llun, a wedyn just y strippings coch na, yn wedi ddangos. Ie, Scarlett. O'n i wedi gweld Tommy Bowen, ni'n dda, right, na. Wel, chwaraewr arall oedd Tom James. Nath chwarae un neu ddwy gêm dros Scarlett. Un yn nhw di mynd yn blaen nawr fi'n credu. Ffili cofio pa un. A Steph, mae'r ddoi yn o'r blaen, so mae'n gen I mewn gydradd ar Gareth Davies ar y moment. So, na I wneud pawb fwy anodd I ti o'r prosesa. Lle Estyn, fi'n hoff o'r brofion I ti. Quiz, hoff iawn o quiz. WXV, Estyn, nes ti wylio? Achos mae bach, ddim mor gynnar,
Wel, o'n i'n mynd, wel, yn anffodus, ni'n ngofio fe o'r bore Gwener, o'n i'n meddwl, right, beth sy'n digwydd iddi? Wedyn, o'n i edrych ar BBC Sport, o'n i wedi gweld fod o'r gweilch ar heno, wedyn o'n i wedi gweld, o'n i'n meddwl, ni dal ond yr gêm Cymru, wedyn o'n i wedi gweld y canlyniad, o'n i'n meddwl, disaster. Ond, ie, mae fe'n anffodus, golli dy'r fantes na. Ond, ie, mae'n credu, fel yn wedi ymateb yn y funud ola, i cael y cais a wedyn ceisio ymateb nhw, mae hynna'n bach o bositif, fod nhw ddim wedi cael y canlyniad, y sgôr ar y ddiwedd. Ie, falle, dy'r canlyniadau, falle mae fe ddim yn tournament da, ond y profiad maen nhw wedi cael allan o fe, fel carfan teithio lawr i Zealand Newydd, a gwario llawer amser dyn gilydd, ie, gael chwarae tîm oedd rili dda. Mae fe'n i gobeithio, mae fe fel platform fel trampolin o ryw ffordd i wneud bounce lan a cystadlu mwy. Dwi'n licio hwnna. I fi siomedig dros gyfan y WXV oedd y perfformiad yn erbyn Canada hanner gyntaf yn weddol dda. Ond dwi'n meddwl bod agweddau Cymru sydd wedi bod yn gryf yn gorffennol yn bach yn wan. Amddiffyn mas i fas, oedd hwnna bach yn wan yn enwedig yn erbyn Zealand Newydd. Y scrum ddim mor gry a oedd e'n ystod chwe glad. Gath ei ddangos lan yn gêm Australia a gêm Canada. Yn erbyn Australia, ti'n wario yn erbyn 14, lle 13 hyd yn oed am 10 munud. Rhaid cymryd fwy o fantes o hynny. A o'n i'n meddwl, heblaw am ysgafn y symudol a ciciau Lleucu George, y wipers cic neu beth bynnag hwnnw'n gael o fe, Gletraws, o'n nhw ddim llawer dyn nhw i ddangos. Oedd dim digon dyn nhw o ran ario'r bel a creu broblemau i Australia yn amddiffynol. A yn y gwrthwyneb i hynny, pryd oedd Australia yn ymosod, o'n nhw'n taflu'r bel o gwmpas, o'n nhw'n cael y bel mas o'r dacl, o'n nhw'n llwyddo i dorri Cymru yn racs o'r gweithio. A fi wedi siomi yn llwyr, i fod yn onest, ar perfformiadau. Fi'n credu bydde nhw wedi fyd, ond fel sy'n sôn, gobeithio mae hwn yn gallu bod yn springboard neu trampolin, fe ti wedi gweud, am y dyforol, oherwydd o llawer o chwaraewyr yn profi y lefel yma, felly am y tro cyntaf, neu yr ail dro ar ôl blwyddyn diwethaf yn hwpan y byd. A mae dal gap na, siwt ni'n mynd i gael gap, oherwydd blwyddyn diwethaf, fel Miss Hwsel yn gweud dyle Cymru wedi curo Australia, wel yn enni siŵr o fod dylen nhw wedi curo Australia. A nawr, mae angen cael gap na fwy oherwydd mae tîmoedd eraill, fel Iwerddon, Alban, yr Eidal, maen nhw wedi mynd yn proffesiynol hefyd, a byd nhw'n cael lan at Gymru, felly mae angen Cymru ffrind y ffordd i ddim mond cael gap at y 4 neu 5 ucha, ond hefyd cadw i ffwrdd o rhai sy'n dilyn nhw. Ie, mae fe fel trach i ddim moyn disgyn lawr i. Mae fe fel y tîm oedd yna fel Alban ar Iwerddon, felly maen nhw'n datblygu mwy o mwy dy'r contrast proffesiynol yn ei gweld na dros y gêm i gyd dy'r fenywod, ond gobeithio nath y Cymru datblygu o hyn a felly gwythio mwy o agos i tîmoedd yna. Felly dy Australia fel y gêm o'r penwythnos. Maen nhw ddim yn brofiad o chwarae tîmoedd yna, maen nhw'n chwarae Zealand Newydd cwbl o weithiau cyn cwbl y byd. A mae'n bach mwy o profiad o chwarae gemau yn erbyn tîmoedd rili dda. A felly dyna beth nath Cymru ddim cael yn y WXV. Mae tîm na Australia yn dda, maen nhw wedi curo Zealand Newydd, maen nhw gyda Ffranc, felly maen nhw'n tîm dda. Ond, oedd y cyfle na i Gymru ar y penwythnos. Penwythnos ma, well ni'n sôn am hynny, oherwydd ni bron yna, ni'n recordo hwn dydd Iau, a mae'r gêm gyntaf nos fori ym Mharc yr Arfer, mae Cydydd gytre. Ydyn nhw'n gallu cael buddugoliaeth nawr, to? Fi ddim yn siŵr, mae'n fod yn anodd, herwydd mae'r
Mae'r Bulls yn tîm diddorol hefyd, nhw wedi bydd i Scarlett yn wedi sgori 9 geisiau. Wedyn nhw wedi mynd i Ulster colli, a wedyn nhw wedi mynd mas i'r Eidal, chwarae Zebra, a ennill 54-29. So, falle mae bach o angysondeb na. A gobeithio nath Caerdydd falle cael nhw ar fel starting point, a falle maen nhw bach yn o'r. Ond ie, fel y gêm nhw wedi bydd i'r Stormers tymor diwetha, falle nhw gallu dod mas o'r blocs yn gyfrin iawn, a falle wneud bach o sioc. Cwbl o pethau i sôn amdano gyda Caerdydd. Canfed gap Willis Halo dros Caerdydd. Mae fe wedi bod yn absennol am bythefnos, mae fe'n nôl i ware. Hefyd, mae 4 canolor dyn nhw yn y olwyr. Da Mason Grady ar un asgell, Harry Millard ar yr asgell arall, gyda Ray Lilo a Willis yn y canolwyr. Mae fe'n mynd i fod yn anodd. Wedi oherwydd yr anafiadau, mae gymaint yn nhw. Owen Lane, Aled Summerhill, Josh Adams. Fi'n siŵr, mae gymaint fwy i fyd i sôn am both. Pardon? Bango i fyd. Cybango yn sgori cais. Both mae Turnbull ddech chi mas. Hynny, rhengol gryf iawn, Ellis Jenkins yn gapten, Alex Mann a Tymani eto yn chwarae yn 6 ac 8. Teddy Williams, mae fe wedi wario dda, felly o'n i'n meddwl, ac yn gwneud ysgal Rhys Litterick, gath berfformiad dda iawn yn ei, dechreuad cyntaf o'r anfarth. So, mae'na gobeith yn nhw, ond mae fe'n mynd i bod yn brawf anodd iawn. Evan Daniel yw chwaraewr arall fi'n awyddus i weld yn dechrau dros Gaerdydd, mae'n dechrau cyfnod yma. Ti wedi gweld eitha lot o fe yn dros y blynyddoedd? Falle wedi gweld yn yr gynghrair Premiership, ond fi ddim yn siŵr i fod yn onest. Wedi chwarae dan 20 o dde. Mae fe'n siawns da i fe falle. Ni'n gofio pwy yw'r bach. Liam Belcher. Liam Belcher wedi chwarae dda dros y gemau cyntaf. Ond mae fe'n cyfle arall, falle bach o rotation na, i roi rhywun fel Evan Daniel chance i gweld beth mae fe gallu gwneud ar y gêm ranbarth. Mae fe'n chwaraewr dda iawn, mae fe'n boi mowr, debyg yn ei osgo, siwr mae wedi tyfu rhywun fel Dewi Lake, a mae fe'n dda dros y bil, yn dwy'n y bil fel bod Dewi Lake hefyd. Ond rhaw anodd iawn yn erbyn Dean Bulls, sy'n dal heb llawer, edrych ar yr enw yna, sy'n enwau mawr dyn nhw, Nizam Carr fel gapten, cyn o Wasps wrth gwrs, ond sy'n llawer o chwaraewyr na byddwn ni'n enwi a gweud maen nhw'n chwaraewr anhygoel, Wilco Lowe felly yn un. Lle maen nhw'n sefyll, ti'n meddwl o Bulls eleni? Ydyn nhw yr ail rhanbarth gorau o De Affrica? Ar y foment, mae Sharks mynd i cael cwpl o chwaraewyr De Affrica nawr, ni jyst i gweld fod y Clisi di mynd o ras, ni cofio gweld ar trydan gynharach fod y lluniau a'r fideos na. Ond mae Sharks ddim mynd i cael llawer yna. Ond fi credu pryd mae'r Bulls yn ymuno nôl fel Curtly ar ensa dyn nhw, mae Keenan Moody dyn nhw, ddwy chwaraewyr wych, fi'n hoff iawn y Keenan Moody. I roi nôl mewn, a mae tîm dda dyn nhw. Mae David Creel di chwarae'n dda dechrau'r tymor. Mae rhywun Noje, mae fe'n wych fel ail-reng. Mae fe'n fel cross o ail-reng a ganolwr. Fi ddim yn siŵr fel mae fe'n neud ond mae fe yn. Mae chwaraewyr diddorol ar y fainc Cameron, fi'n ngofio i ail-un nhw nawr. Hanekom, Cameron Hanekom? Mae fe'n, fi credu, mae rhywun o'r trydan di wneud falle bach o rhyw, mae fe ddim yn siŵr os mae fe hyn yn wir. Ond mae fe
falle mae fe gallu chwarae I Gymru. Fi ddim yn siŵr, fi ddim yn dweud mae fe'n, ond that's the word on the street fel maen nhw'n dweud. Neu'r word y drydar a sa'n siŵr pa mor bell fi moyn cymryd rhyw mynawn. Fi wedi gweld hwnna fyd. Os mae rhywun yn gwybod o wir, please gweud. Byddai'n falch i wybod os mae hynny'n wir. Ti'n bod eraill gweil yn wythnos cyfle dyn nhw to I gario ymlaen dwy fuddugoliaeth a dair fuddugoliaeth? Mae'n cyfle arall I nhw gweld ble maen nhw yn dy'r tîm eraill yn y gyngrair. O'n i'n meddwl wythnos diwethaf, dylwn nhw ddim di ennill yn erbyn y Sharks. Wel, bydden nhw ddim yn ennill yn erbyn y Sharks, ond o'n i'n anghywir. Mae Super Bowl predictions fi di cael massive effect. A La Rochelle, dear. Ond, fel, o'n i'n meddwl tymor diwethaf, nath Glasgow falle dechrau tymor dda, a wedyn, o'n nhw wedi dod I Abertawe, a nhw ddim wedi chwarae dda o gwbl. A oedd y gwell wedi chwarae dda dydd na. O'n nhw, fod y Glasgow wedi sgori 2 cais really hwyr, oedd y gwell yn ennill 32-3. So, o safbwynt y gwelch, gobeithio mae'r cyfnogwr gallu gweld performad rhywbeth fel yna eto. Os maen nhw gallu gwneud rhywun peth yn blwyddyn diwethaf, wel, bydd Toby Booth falle yn Royal Party neu rhywbeth yn y presser ar ôl ni, ond mae fe'n anodd herwydd mae Glasgow dechrau yw'r da. O'n I wedi dweud ar pod y gwylch neithwr fod Ali Price yn chwarae dyn nhw, a nawr mae fe wedi ymwneud o Caeredin ar season-long loan, so fi'n edrych bach yn dyp, ond mae dal chwaraewyr yna fel Twy Pilotu, Hugh Jones, mae Rory Dard still yna, a maen nhw chwaraewyr dda, falle mae'r Alban wedi gwneud yn dda yn y cwpan y byd, ond yn y UAC maen nhw yn chwaraewyr dda, mae'n edrych ymlaen gobeithio, falle mae fe'n rhywbeth rhwng Rory Dard neu a Justin Tipperick ar y penwythnos. Nath Toby Booth dweud fod y chwaraewyr rangladol fel falle maen nhw wedi dod nôl am fel it's like a one-to-one basis. Maen nhw ddim moyn taflu nhw gyd nôl mewn. Ond os mae'r open side battle yna rhwng Dard a Tipperick, mae'n mynd I fod yn gyffroes iawn. Hyd yn oed, os mae dyd yn ware, mae'n gyffroes, doi ser y dyfodol, neu un arall, mae Mr Jack Morgan fyd. Gewn ni weld, fi'n ymwydus i'r gym na, fi'n credu all hwnna fod I benwythnos o ran y rhanbarthau Cymreig. Gym arall sy'n digwydd ar yr un amser, Scarlett gytre yn erbyn, the Lions, neu Llewod o dde Africa. Siwr o fod hwn yw'r gêm lle mae'r cyfle gored a un o'r rhanbarthau Cymru I ennill penwythnos yma? I fod yn onest, fi ddim yn siŵr os mae'r Lions yn tîm gryf fel ni wedi gweld y Stormers a'r Bulls, ond mae'n hambyd yn nhw fel mewnwr. Mae fe gallu fod y bach yn chopsy, just to dweud, a gobeithio mae fe chwarae herwydd just y safbwynt o adloniant o just gweld rhedeg rownd gwmpas a sgrichen at pobl, ond mae fe'n chance da I Scarlett, mae fe'n chance da I adeiladu bach mwy o momentum ar ôl ennill y penwythnos diwetha, a gobeithio nhw gallu ennill yn dda. Cyfeiriad nhw, y Llewod, heb fuddugoliaeth mor bellad, dyn ni UAC, mae dyn nhw 4 pwynt, 1 pwynt tu ôl Scarlett yn y tabl, ond I fi Scarlett, dyn nhw ennill hwn, fi'n credu. Mae nhw ddim, Llewod ddim wedi edrych yn dda iawn mor belled, oedd golli Martin Benetton, wrth gwrs, bod Benetton tîm cryf nawr, sa'n trio gweud unrhyw beth yn erbyn nhw, ond hwn yw'r gemau mae rhaid ennill, fi'n credu, os mae Scarlett mynd I cael flwyddyn gweddol neu flwyddyn dda, gemau fel y Llewod gytre, a bydd y gweilch, os maen nhw'n cymryd dda, maen nhw angen curo'r Glasgow gytre, hefyd, dyna siwt mae'r gyngor, mae angen ennill eich gemau cytre chi. Tîm sy'n mynd I ffindo hwnna'n
eitha anodd yw'r dreigiau dros y ma, oherwydd maen nhw gytra yn erbyn Leinster. Nid tîm gorau Leinster yw e, mor belled, mae dal ambell i chwarae'r heb ddod nôl, ond mae dal yn gryf yn dod nôl. Ie, maen nhw fel, mae fe'n i fod yn anodd i dreigiau. Ond y tro diwetha nhw wedi chwarae yn faich Rodney Pred, dim ond pwynt rhwng y dwy dîm fi credu, neu falle 2 pwynt. Really isel iawn, oedd Leinster yn rattled, o'n nhw ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd. Oedd Leinster yn wild, dyn nhw. O'n i wedi sgori cais, wedyn ni'n meddwl, rhaid i mi ennill nawr, a wedyn, just camgymeriad dros llawer o'n nhw, a dreigiau bron di ennill hwnna, ond mae fe'n i fod yn anodd, fel ni wedi sôn amdano yn gynharach, mae Leinster dal yn tîm dda, fod falle mae cwbl o chwaraewyr ddim na, ond mae fel, mae pawb yn falle wneud bach o joc, Leinster thirds yn troi lan, ond maen nhw dal yn tîm dda. Ie, oedden, a fi'n siŵr bydd yn brofi pwynt ar ôl perfformiad gwael gyda nhw blwyddyn diwetha, oedd ambell i chwaraewr nhw wedi cael gêm rili ffermol o wael. Gwrio, Rhaen Byd sy'n chwaraewr anhygoel iawn, ond y gath ddim ei gêm orau yn erbyn dreigiau blwyddyn yn ôl. Cwestiwn ti, pwy yw'r unig dîm sydd heb golli mae belled yn y URC? 3 tîm, ydy yn 3 y dîmau? Wel, ie, ond yr unig un... Gwaed os ti'n gallu gweud pob un. Mae Munster un yn nhw. Ie. Fi'n ofrau fi nawr. Connacht un arall. Mae nhw'n rhy gytafo. A mae Bennett yn, falle mae nhw'n 8 neu 9 fed. Mae nhw'n tua ble mae gwych yn y tabl. Mae nhw wedi ennill 2 a cael gêm gyfartal yn erbyn Munster. Ie, ti'n gwybod. Ie, ti'n profi ti wrth gwrs. Connacht fi ennill pob gêm a gêm gyfartal rhwng Munster a Benetton, ond mae fe'n od yn dweud edrych ar hynny, o feddwl bod nhw'r tair tîm sydd heb golli. All Connacht parhau ar y safon yma o warad, ti'n credu, neu yw e oherwydd bod gymaint o chwaraewyr bant, chwaraewyr rhyngwladol heb ddod nôl i glybiau eraill? Wel, o'n i wedi gweld cwpl o pobl yn dweud mae fe falle yr un sefydla fel nhw wedi ennill y cyngrair nôl yn 2015-16, so ni ddim yn siŵr, mae fe'n diwrnodau really cynnar ar y foment. Mae dal 15 o gemau ar ôl yn y tymor, heblaw gemau Ewropeaidd hefyd, ond mae fe'n dechrau dda i nhw, mae fe'n dechrau dda i Munster hefyd. Falle expectations nhw ar ôl ennill tymor diwetha, falle mae bach o blip, ond nhw wedi bydd i Sharks, maen nhw wedi dod nôl o dim byd a cael cwpl o bwyntiau allan yn Benetton, a wedyn nhw wedi sgori 5 pwynt yn erbyn y dreigiau yn y pythefnos, so maen nhw'n edrych yn dda. Mae'n siŵr mae Leinster yn mynd i dod nôl rhyw ffordd, fod nhw wedi colli gêm cynta, maen nhw just mynd i fod lan yna. A wedyn, falle mae cwpl o tîmau dydd Africa yn mynd i fod rhywle hefyd. Ie, gen i weld siw mor tymor yn parhau. Unrhyw beth arall byddwn ni sôn am Iestyn o gwbl? Yw gyngroed rhywun wedi gweld prem? Ie, o'n i'n mynd i gofyn lle wyt ti bryd os yma? Nôl yn Sardis Road, o'n i ddim gallu mynd i Cais Newydd wythnos diwetha, a oedd colled fawr dy Pontypridd yn anffodus, ond nôl yn Heo Sardis, a maen nhw'n chwarae Abertawe. So gobeithio, wel, o'n i'n mynd i dweud gobeithio felly mae chrywyr dy'r academi gwyrth felly yn llifo mewn, ond wrth gwrs mae Dan Edwards oedd yn chwarae yna dros y 2 wythnos diwetha, a mae fe mynd i fod yn y carfan dy'r gwyrth. So mae'n mynd i fod yn diddorol, oedd dy'r gêm yna, twy ddim felly sydd ddim wedi dechrau rili dda yn y tymor, ond mae'n mynd i fod yn diddorol dros ben. Ie, mae wedi bod yn dechrau diddorol, ond dwi'n oherwydd ydych chi Pontypridd, maen nhw ddim wedi cael dechreuad dda o gwbl, maen nhw degfed yn y tabl o 3 ar 10. Gysylltiad
gysyll nedd maen nhw wedi ffindo fe'n anodd mor belled, ond tîm arall nath ddod lan, Pontypool, nes i wylio nhw wythnos ddiwetha, yn war y gytre yn erbyn efo fel, a nath nhw'n cael profiad anhygoel. Nath nhw ennill 25 i 20, fe gyrru yn gêm, wel, gêm ddarbu go iawn oedd e, yn dod, eitha, lot o gwrthdaro rhwng y doi dîm. O'n i yn Pontypool Park Pontypool pryd yn wedi chwarae Pontypridd yr wythnos cyn. A oedd yna'n gêm rili dda. O'n i'n meddwl oedd Tor di troi lan o'r ddwy dîm. A wedyn gweld y lluniau a'r gêm yn erbyn Glynebw. Fel different contrast oherwydd oedd llawer o bobl yna. Oedd yn gêm dda hefyd i wylio. Oedd gêm cyffroes hefyd y pŵr ennill tu'r diwedd. Oedd y ddwy brodyr, Morgan Lloyd a Evan Lloyd, yn wedi cael cyfweliad y Phil Steele a Scrum 5. Oedd yna'n bach yn diddorol, sibling rivalry. Ond mae rhyw gyngor y Prem yn diddorol dros ben, oherwydd mae rhywbeth gallu newid pob wythnos. Falle un wythnos sy'n gweld y tabl, mae fel mae fe yna. A wedyn dwy wythnos wedyn, mae wedi newid yn llwyr. So, mae'n diddorol a gobeithio nath Pontypridd a Abertawe cynnal gêm dda, herwydd edrych ymlaen i mynd herwydd wedi cael y dwy penwythnos diwetha bant, so, Penwythnos heno, mae gêm ar Esbyrrec, gêm rhwng Gysyll Nedd a Pen y Bont, fi'n gweithio ar hwnna, edrych ymlaen. Doi dîm sydd ddim wedi cael y dechreuad gorau, ond cyfle falle i roi dîm cael, cyfle i Gysyll Nedd cael ei buddugoliaeth cyntaf, gytre, ond hefyd i Pen y Bont, os maen nhw'n cael buddugoliaeth allan nhw symud mor bell a blymed. Dyna pa mor agos mae fe yn ywedig yn y canol yna o'r tabl. Mae 4 ucha wedi symud mlaen bach, mae gap fach na rhwng 12 pwynt rhwng Gaerdydd a Gyfeil, Glynebwy, fel sy'n gweud gyda. Pwy yw dy dîm di yw ennill mor belled sy'n edrych o'r tabl? Mae bias mynd i dweud Pontypridd nawr, dyn nhw, ond mae wedi bod yn tymor anodd dechrau nhw. Mae gêm ar fawr dyn nhw, so gobeithio mae mwy momentum dros y wythnosau nesaf, ond mae Llandyfri'n edrych yn rili dda, fod nhw wedi colli yn erbyn Glynebw. Mae Glynebw wastad lan yna hefyd. Mae fynd i fod diddorol os mae Pontypool gallu cadw lan y momentum yna. Mae tîm dda dyn nhw, ond tymor cynta nôl yn y rhywch gyngrair. So, ar y foment, fi'n meddwl Llandyfri, ond Llanymddyfri, sori. Ond mae fynd i fod yn agos, fi'n meddwl. Mae'n dîm ydw i Glynebwy wneud rhywbeth eleni, ond ffordd mae Pontypool yn wario hefyd, bydd cyfle dyn nhw, a bydd yna'n eitha newid o feddwl bod nhw'n cael dyrchafiad yn diwetha. Cwbl o bethau, pob lwc i Lee Harper i mas Crusaders, nawr mae fe'n mynd lawr na. Mae fe'n ymuno â Rhys Patchell lawr yn Zela Newydd. Mae cwblwch ar ei wedi lawr na, ynddos? Bydd Super Rugby one to watch flwyddyn nesaf nawr. Dy'r ddwy nhw'n lawr yna. A Stephen Jones, dyma wan a Pacific wrth gwrs. Yna 3. So, unrhyw un arall yn ymuno lawr yna. Falle bydd Super Rugby fan club yn digwydd rhywle, ond... Yn bydd dyddiau, pryd oedd Gareth Delf lawr yn Australian dod, no? A mae fe fel mynd nôl at hynny, ond falle cyflwyr fwy chwaraewyr. Wel, mae'r clociau alarm yn ei newid bydd yn nesaf. Os mae siawns i fi gwely offen i eto y chwarae ar y teledu, bydd y gwylio. Diolch yn fawr iawn i ti, Estyn, achos yma gweithio am fuddugoliaethau i'r rhanbarthau Cymreig, edrych mlaen at yr Indigo Prem hefyd. Bydd ni'n nôl wrth osesaf, falle yn gynharach am yr wythnos, sydd ni ar siwdreif pwynt pwer i Estyn, falle. Ond diolch yn fawr iawn am rando. Gallwch ddilyn ni ar gymdeithasau, cyfryngau gymdeithasol, fel Twitter ac yn y blaen, Instagram, dyn ni'n wrth wedyn, fi'n siŵr cofio, Facebook yn sicr. Mae
Instagram personol, but yeah. Dros mi y pod eto. Ond ie, dilyn ni ar YouTube fyd, Spotify, be bynnag, trwy bynnag chi'n gwrando ar eich podlediadau. Ond diolch yn fawr am rando a pwnnwch os osa, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.